ខេភីអេនេះខឹមមើលិនការរស់នៅនិងការពិតជាកត្តាសំខាន់បំផុតព្រោះមនុស្សយើងកើតមកពីធម្មជាតិដូច្នេះហើយអ្វីក៏ដោយនៅក្នុងលោកនេះត្រូវតែស្គាល់ខ្លួនឯងឲ្យបានច្បាស់សិនទើបសេចក្តីសុខមកតាមភ្លាមភ្លាមនៅពេលដែលយើងយល់ឃើញច្បាស់ពីការពិតថាគ្មានព្រះអិនទេវតាណាមកបង្កើតសេចក្តីសុខ เอาយើងបានឡើយមានតែខ្លួនយើងទេដែលអាចជួយខ្លួនឯងឲ្យរួចពីសេចក្តីទុក្ខដូច្នេះហើយធ្វើអ្វីក៏ដោយឲ្យតែយើងសប្បាយចិត្តធ្វើវាដោយមិនប៉ះពាល់ដល់សិទ្ធិអ្នកដទៃក៏ធ្វើវាទៅដែលគិតថាមានប្រយោជន៍សម្រាប់ខ្លួនឯងហើយក៏អ្នកដទៃហើយនិងអ្នកដទៃជាពិសេសយល់ដឹងពីខ្លួនឯងពីខ្លួនយើងឲ្យបានច្រើននោះអ្នកនឹងមានសេចក្តីសុខជារៀងរហូតទៅ តែគំនិតសបាយចិត្តនៅអ្វីដែលយើងមាននេះមិនមែនសំណួរទេគ្រាន់តែចូលរួមមតិយល់យ៉ាងណាតាមការវិនិច្ឆ័យរៀងខ្លួនបាទហេភិសូមស្វែងគុំបងគ្រូខ្ញុំកណាសូមសួរសំណួរតាក់ទងនឹងការធ្វើសមាធិតើសមាធិសំខាន់យ៉ាងណាខ្លះ ហើយប្រសិនបើមិនបដិបត្តិសមាធិមិនអាចសម្រេចព្រះនិព្វានបានទេតើពិតទេព្រះអង្គ ធម្មអាចនិយាយថាពិតប៉ុន្តែមិនពិតដូចមនុស្សប្រកាន់ទេអញ្ចឹងពិតណាស់បើគ្មានសមាធិមិនអាចសម្រេចនិព្វានបានទេមិនអាចឃើញច្បាស់និព្វានបានទេប៉ុន្តែសមាធិនោះគ្មានអ្នកធ្វើឡើយជាធម៌ដែលកើតពីបច្ច័យនិយាយទៅ ធម៌ដែលនាំទៅឃើញព្រះនិព្វានគឺត្រូវតែមានអង្គទាំង3គឺសិលសមាធិបញ្ញានៅក្នុងអរិយមគ្គគឺមាននៅក្នុងនឹងស្រាប់ហើយដូចជាសម្មាទិដ្ឋិសម្មាសង្កប្បៈគឺទូបញ្ញានៅក្នុងនឹងសម្មាកម្មន្តសម្មាវាចាសម្មាអាជីវៈគឺជាទូសិលសម្មាវិរិយៈ ឬក៏វាយាមៈសម្មាសតិសម្មាសមាធិគឺជាទួសមាធិដូច្នេះអ្នកណាដែលនិយាយថាមិនចាំបាច់សមាធិក៏អាចដល់នៅព្រះនិព្វានបានដែរការនិយាយនោះមិនត្រឹមត្រូវទេក៏ប៉ុន្តែអ្នកណានិយាយថាទល់តែធ្វើសមាធិទើបសម្រេចនិព្វានអ្នកនោះក៏មិនយល់ដែរព្រោះវានៅក្នុងអំណាចតួខ្លួនជាអ្នកធ្វើពីព្រោះផ្លូវទៅកាន់ព្រះនិព្វានគឺត្រូវតែលះបង់ចោលនៅអត្តាតួខ្លួន ស្អីជាទួលះបងគឺទួលបញ្ញាកើតឡើងហើយយើងតែគិតរឿងសមាធិយើងគិតដល់ហ្វមហ្នឹងគិតដល់ទម្រង់ទួលតែធ្វើសមាធិនឹកឃើញនឹកឃើញអង្គុយអញ្ចេះអីអញ្ចេះយើងឃើញតែទម្រង់ទួលសមាធិគឺជានាមធម៌មិនមែនរូបធម៌ដែលយើងមើលឃើញឡើយទួលសមាធិអង្គធម៌ដែលជាសមាធិតាម ដែលយើងប្រព្រឹត្តរាល់ថ្ងៃហ្នឹងគឺទូឯកកតាចេតសិកប៉ុន្តែក្នុងអរិយមគ្គរាប់ចូលសតិរាប់ចូលវិទ្យាផងជាទូសមាធិ ហ្នឹងហើយទូយ៉ាងដូចខ្ញុំកណាត្មាលើកឡើងថានៅពេលដែលបញ្ចវគិស្ដាប់ធម្មចក្រកប្បវត្តនសូត្រលោកអត់បានទៅធ្វើអីទេនេះ ចង់តែសតិស្ដាប់ឲ្យយល់នៅអ្វីដែលព្រះបរមគ្រូបង្រៀនចិត្តនឹងបិពជួងខ្សែទៅតាមខ្សែធម៌នឹងជាប់ធម៌អញ្ញាកណ្ដញ្ញៈក៏សម្រេចជាសោតាបណ្ណបុគ្គលធម្មចក្ខុកើតឡើងសុថាពេលនឹងមានទេសិលមានចុះពេលនឹងមានទេសមាធិមានចុះពេលនឹងបញ្ញាមានទេមាន តែសិលសមាធិបញ្ញានោះມັນមានទម្រង់ឡើយគឺជាទួគុណធម៌ពិតប្រកបដែលកើតក្នុងបតីរបស់លោកនោះឯងទួសិលរបស់អញ្ញាកណ្ដញ្ញៈដែលកើតឡើងនោះគឺជាសិលថ្នាក់ខ្ពស់ថ្នាក់លោកុត្រៈកើតឡើងពេលហ្នឹងទួសិលនោះមិនមែនរឿងកោតងោលមិនរៀងមិនមែនរឿងស្លៀកសពាក់សមែនមិនមែនទម្រង់នឹងឡើយទួសមាធិនោះមិនមែនជាទួសមាធិអង្គុយអញ្ចេះទេ គឺជាទូចិត្តដែលស្ងប់ចាក់គេលះ
hai tua bảy nhà nó mình chỉ tua kết là vơ là vón bị cha na đương đôi dân kết được ni kết nó đôi cho nó tệ cứ chỉ tua khơi cho bạn nơi sẽ trả thua đại chiến niệm mà thua cả làng pru bảy trái cục còn bên nội ảnh đúng không năng chẳng anh nói đại dân sắc xa năng ca bạn để bạn nó chuộc nia hai mình vô bị sập hiệu vẹn tăng tận năng mua là hai mau bị mình riêng năng mau bị mình riêng đó là mình riêng dân ta cả năng gì ta bị sợ trong thử hơi mách buộc trong vùng thử ca trong vùng miền cô dân cho thấy tớ ôi ta chọc tầm rộng tớ hay họ dễ bị xa mát thì trong thơ mấy cá bông bông thơ cá quý thơ mấy cá chọc tiết ở trong bộ phần nhạc cha na thơ thơ mấy cá bậc trong của bông tờ rô xí chọc tiết tiền sớ tiền xa mát thị tiền bản nhá chia thua cá bí bạch chạy chia thua ai cá cục ế đi dạ bọt ai ta bị chạy cục cổ rắn cái nhé mình mà nụ chí chọn xa mát thơ bê lấy đôi niên ca lạ ca lấy sau này thôi, bây giờ sốt bột, bị khọ mà cầm nó, sau này thôi, bây giờ đặt chấm riêng, phần xưa thì bây giờ đặt chấm riêng đặt sờ ngó ấy, xây cho tôi sờ, chỉ che tân na, hãy cho đặt chấm riêng xong che tân na là mấy, lúc ắt cho mùi sầm lên chấm riêng này na, lúc tôi cho mùi tần ắt tần ấy nữa, thế này. Chẳng hãy bà vì mình đạch sở phụ sạp chùm riêng nóng lô cơ phung tạ đá sạp tần riêng mũi cạch ca chụp ọp ca chụp ơi nạ rít nô bê bà lâm rụp sọc bò lọ tèng khlân tèng bò vân tay mình dù lai trâu thang ngay mình dù bà mang nẹ nâng rôi tơ đôi chỉ vây rồi bọc nhóm nít đai pinh vây mình dù bà mang có chạc si tầm bìa ọt tơ con nâng đó nập hiếp chạc ít khó cơ phung tạ đá dí trâu trâu chua trắng bây giờ nè khơi đòn niềm rụp nông khuôn lộ nông đôi cổ bông chè vậy khơi khơi nhà phụ lệ cả nạ rụp á đây đây với cổ bông bơn riêng cái đúng khơi cả nạ đây với cá rồi lót rồi bọ rụp thôi nên mà thôi nông cổ bông tập bơn chăn tre kẹt trâu cũng chặt ở hà linh ở chỗ bẹ môi sầm lấy nương nương tái vô nay nương nương vô mau bây giờ nạp lên nương đi ba sơn ác lang phê nương phê chua trắng nương สมรัยព្រះរហនអញ្ញាដូច្នេះសំណួរសួរថាបើមិនបដិបត្តិសមាធិមិនអាចសម្រេចព្រះនិព្វានបានទេយល់ពាក្យបដិបត្តិទេអាត្មាសូមឆ្លើយថាបើមិនមានសមាធិច្បាស់ណាស់ថាមិនអាចសម្រេចមគ្គផលបានឡើយប៉ុន្តែអាត្មាមិនប្រើពាក្យថាបើមិនធ្វើសមាធិមគ្គផលមិនអាចកើតឡើងបានអាត្មាមិនប្រើពាក្យហ្នឹងពីព្រោះវាអត់មានអ្នកធ្វើទេតើជាប់តែអញអ្នកធ្វើជាប់តែអញអ្នកបកកើតនៅអញនឹងហើយវាអត់មានតើណារួចទេ ជាប់តែអញអ្នកធ្វើជាប់តែអញអ្នកបកកើតនៅអញនឹងហើយវាអត់មានតើណារួចទេពីព្រោះដំណើរទៅកាន់នៅពេនគឺដំណើរលះបងអញហើយបើអញអ្នកធ្វើសមាធិទៅហើយយកអញទៅទុកឯណាព្រោះសមាធិគឺអញនឹងហើយហ្នឹងឯងទៅលរៀនចានតិចបានយល់ về phần bạc đấy, vừa tham gia lớp chụp nẹt miến, cọt miến vì la lăng phần màn đã hơi cọt miến tầm này từ tiết, miến sát tha kia thông thông từ tiết, hay sát tha kia cọt lăng phần nà này hay tam tham ở đó cọt trâu lăng tầm này to tiết vẫn còn ở từ tua còn ở dù á có thể cất khẩn đó ớt ớt ở tù tầm này làng to tiết miền này khá lên trong rộp an quả đấy vô kì làng phót quạt từ tiết đấy nhưng xưa thật ta cầm rạch đã kênh dây rồi nó dân xâm đau vô mà nữ bẹp na xâm mẹn dây rồi dưỡng nó nên dây chú mùi kê bàn đưa mình bàn nó rương bỏ kê hót á và dân cực thật đầm bay men ở cái hình dây rồi dân có dân rồi nó rồi mà nước men tên nọt bản ưu tiên hoa thà bởi dân men sân bằng cái hình dây rồi dân sư thật tâm nước dây hồi dân nâng nữ bạn nà mấy bạn bị muốn cái mình dây hồi dân ai đọc bởi dân men bằng cái hình dây hồi chẳng cái hình dây hồi trọp dân được cái hình dây rồi dân cái này à nâng
chẳng bàn nam miền miền nè môi đài mình ót đấy miền nè nó có miền đấy thà bên miền nè hiện tôi bị kê hình tích cái chân tờ rò xây ở việc cấp đầm bay ở kê hình dây rò tại thà mà ót chân vô à là bọc hàng cáu màu bên chạy bị thà khôn ai nhỉ nè ăn miền nè đây mình ót miền nè hết nè bên miền nè thà mà hiện khó kê hình tích ưu tiên họ chỉ vượt bọt thà mà cả bị chăn ăn bị bòn nưng cứ đu thoải chọn vô tờ mà để chọn tích ẩn tích phân chất ẩn chọn tới chờn rồi xa như thế rồi xa mà nước xa mạnh nó ở từ mà để chúng máu đuổi hiện credit đuổi lỡ mà tới đuổi đuổi hóm á thuộc bay từ ba chữ ca cái đó ấy cái đó mau với đuổi vậy tới đuổi hóm nữa ca lâu ní on mấy đó đầu tư mà để chúng mau với đuổi lối bên mang coi cha nam mơ tới tha tiền ấy men hương lôi tệ anh ấy sờ bọ Amrit đấy sờ bọ Amrit son mỏ u scroll mà tập hiệp cọt cho bán á vì muốn ọt cào đấy mà nó à mà ọt tô hết mà anh ấy chỉ chặt bọt mà đấy nè men mà nữa mình bảo sao để xa ấy ấy mà mình vậy đòi bọc cô này thế bên mà cất cất luôn này nè bà anh tên đó Amrit buôn phèm chắc nắp một vĩnh hiền lôi này đó chân tất miên cầm định mỗi tháng anh ở tàu trâu bà cao sẽ đầy nó nắng sức nè hãy nó nắng kia ôi tầm nay ôi đến tê ọt phở ta kia ôi tầm nay kia có rút ánh kia có rút tầm nay thì là mền ánh hả nâng thamak luôn ấy nhá thamak miên nè đầy nâng miên nè đầy bần là miên nè miên nè mỗi tháng kia cứ chân bà kia tự tù ánh cứ tự tù ánh không niêm chỉ ảnh ở miền anh đâu không niêm tầm nấy ở miền anh không niêm bát tê na để anh nấu ở miền bọc cô nát để anh pưng để cứ anh chỉ ảnh chẳng nâng à miền này bọt má miền này chẳng bị môn mau bị phơi đồ bô máu miền này chẳng nè cái trong ơi phơi này phơi nu chờ đó hỏi tôi xong bài cha thì cá mà mình trong phơi cái năng phân một chi về mà ruồi mà thà bởi anh vô tầm này anh thốn bọc cọt nè cái cơ rút bay tầm này nhỉ bàn tầm này anh thông à tức ngày nay mua cái đọ tầm này anh trên với anh miền ấy ổn anh cái ao ấy nè nhé à ai bà sân này tự vô chú mua tha tầm nâu bò rợt tế mến anh thì đấy là bay chú mua đời xa chú mua bò rợt tế thì chẳng cầm toàn tâu ấy anh thơ sân chúng mình làm thơ mình đi rót pi từ bồ máu chập đâm sai thua pi nâng máu nè anh miền này đôi ta khnhiệt đấy còn cần nhẹ xuống cần chọn miền ấy đầm bấy ở kia khơi bên thắm ở khơi ớt ấy ở kia khơi vậy nè ngay mới mình đáp mình được rob anh cứ anh chỉ anh bên thắm mình sầm bồ mền mình sầm bồ kia rob anh đi vì bồn máu cua xa thắm mình cro và ba mình thắm đại lệ ớt lệ nàng dây tới cho miền chỉ đồn mà nè quật khơi tham quật vô rụp thoát chào của mồm quật màu chân cho ấy giống anh nè quật mà là tham nó côn nè khoản bá giang tam mà tận má nè na rob an tham ơi score của sa sơn của sa tham của bà dạ dạ ấy mấy mà score ăn miên lẹ thế ăn miên lẹ thế nàng rob mình rob hay vì chẳng đại trong ban này bị kẹp không thì cà nốt chẳng và hang chứ muốn rob an thà score nhôm thà sẵn score sơ than là phep chi phep nhôm thà sẵn bậc khơi thà là khóc là khạ chẳng mình rob an tổ mơ hai cũng mọi khổ chặt chết su nhận nhôm nó bầu sẵn có thám nực mà là thà tròn phẳng chẳng sao cho cất khơi tham à từ chỗ dựng bùa du lên bàn phơi cá sạch chiêm nó bị ăn plư thà đây miền đôi côn này sai ấy cá này dây đây bò dương ấy có về miền đôi này ọt miền cá ọt rum ấy chẳng cất cất thật tham à nó tụt côn bị phong phù ấy chân cho đấy mà thằng mày tụi mày tiếc sao mà thằng ọt ấy hả tao khmien ấy cứ khmien ấy hả đẹp hay cả miền ấy đọc về tận đọc thì càng nâng việc cọp chuôn nhôm thà có phong ta
rụp tè hay hiệp phơ tè thầm mây ấy chạm tờ xò ấy hào chân tớ quọp chuôn bê nâng nhôm chứ lùi cả xe mẹ phơ tè nâng bàn phơ mơ nhôm ở tớ có đạ xe lạc đạ ấy ruộng nâu sân chân tớ đạ kre đạ ấy tớ đầu cọt tớ khơi mà vĩnh xong hụt thọt vô tớ vinh hoa linh hụt thọt côn của mông châu của mông quạt bát mốc là hồ phân số là thầm mà khô chết đấy no anh ấy khô chết đấy thầm mà ọc sở nào ấy nâng á vấn đề bơm miên mà nước nẹ rộp anh thầm mà ban mà nước bất á nó bê đi dân dây xe mò trông vì dân ọt miên mà nước chào rộp anh dân mình có phần tế bơm mà nước rộp anh cứ mà nước bất mòn mà nước ọt và canh đừng thiệp cro bò dân mà nước ọt và canh đừng thua xa dân dân mà kì rộp mà nước nâng mà nước đôi mật phẹt thầm mà nó xò mùi mùi nữa cứ rộp ăn hay đôi sang cro nữa mà nước ở lực này đó là lớp nâu thở tê chuộc này nhá mùi mùi có phần tái xò mà nước bệnh cho bây dân chăm hồ xì miên sân đâm bay vậy kì sẽ đạp à, kì sẽ đạp tờ lôi dân kì sẽ đạp tờ ấy nữa nít thầm mà mình mên tha mình nói miên ấy bờ miên của miên cho phần bờ miên đầm bay đọt sai miên đầm bay chui kê miên đầm bay ấy ấy năng miên cho tại bờ trầm ta miên dân bằng giấy kê sẽ đạp ấy anh năng đừng bảy hot á hot á nè chẳng hay bàn thật mà bay như thế chưa mình nuốt kê rập an mình nuốt kê mình rập an tầm này kê mình rập an ấy ưu tiên hơn đôi nhà thùng sọc kê Barack Obama Clinton có lẽ anh chị bật thiên này thật vào đây còn ta chị ạ đứt bật thiên này thật vào đây vấn đề đồng lại có nó lơ tầm này nhỉ có một giấy nó tầm miền bật sự tập hiệp ạ xa thiên nạ chung cái nó tầm rộp an có ạ nâu đó vì bố có nâu tài chị quạt cái nhé Clinton ấy đá nà nà chú Clinton ô xong hết lê khai mới men bật thiên này thật vào đây thế. Cho bây giờ tôi vô à trọp xùm an phê tôi vô tầm này anh phê tầm biên tầm này tôi cho hên cho hơi nè cho với on nè bách đo tầm này anh phơ cho vai sẽ rõ cái phơ thực hiện vót hên cho phong cho sập và đói đang bàn cho nên là đời chờ ở hên cho đây một cho nó bảo tầm này nữa ở tầm này kia lên rõ an nữa cái nhớ riêng phân là bỏ nâng ọt khuôn giờ ọt khuôn giờ chẳng mình mai bị sưu luôn là hôn mau nó đại khai bị na tật lẽ tật này như mua nhá ở đây tật lẽ từ bộ ở tật này phóng tật lẽ từ mà tay như vậy cho thật mà nó đầy dẹp ấy hồi như tụi đây na tiếp vật mà nó đầy dẹp ở tật này như vậy mùi phóng tật lẽ từ như vậy bây giờ co sang sự mặt tập hiệp ở khăn chấm này đang ở khăn thì dây ở về là o ca bằng hai tự đau chỉ vật ấy là năng về đội nhà pra và cha hơn luôn mình đại cực thà lộ miền sân nào thế lộ đội được tiêu sơn bị tu ấy đôi sô krat đôi cổ khổng chư đôi cổ say say kiểu ở miền tu sơn nào tha thấu miền sân này ở đây sầm khắn chỉ vượt bỏ lộ mình tụng nguồn đòn kế ruộng nâu bán mình tụt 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 chia đất làm mồm ruộng bán tao làm mồm ruộng bán miền đây thà lùm nâng chi vào phiệp mình cro bế chứ nè lùm nâng chi vào phiệp ai cho ruộng nâu bán xong là mồm nâng à vô chỉ nè đặc nông kê cả đói cả thầu mình chi vào phiệp xong là mồm và dân vừa cro là em làm bế tự thơ mê kế kìm tục chặt đi lại xì lùi xì cậy chẳng đâu nâng mà là mồm chứ đúng mà là mồm ba này hay không áp vật chấm này đằng bò dương nông ca đặc nằm mẹ cật tê bò dương nông ở về phứ sang tới ta cái vô tàu bị sọt ban cái đào tam tàu về tàu vô vô tới cái vô ấy nè prai chang tu sơn nào bị chia đó chia nó còn sâu miên sấy còn khui trong chạm môi nó bị mốc chẳng còn xong phơ mịt rô cầm nết đầm bay ơi mình nô rô nâu ban sùa cái tàu chăng vinh cái nè prai được chia ra tàu chăng vinh ở tàu sơn lăng rô trọp ấy đôi bề sa ma sam phật chăng, ai dừng bạch thể chẳng miền sân đôi bờ ông sân
chăm tụ bua bua ắt chăm ba chỉ ba chỉ vật nấu có hoa ok nó không sừng côm nó về về chăm có bệnh mày này bệnh là nẹt xuống phía chân thà từ từ chỉ có hoa chồng tụ bua chồng ở miền sân chăm tụ bua bua ở miền bẹp con này bằng vụ bua này ắt trọp sạp vậy nè ắt bẹp con này thế bây giờ chưa kịch thà chăm miền sân toàn miền ngọc bạt đó miền bàn bua này nè tại bờ miền sạp chỉ cà lọ chẳng quan bệ sa ma sam phật tha bậc cố cư ru hoán không dịch đây là ở lâu nưng rừng ấy được cố phớt phơ lâu nưng hay chăm tịch tiền bậc quạt thế thì dừng ru nâu đòn tịch tiền rồi ma chật trả còn cha ta miên mà siêu bài bài ná đầm bay ở khmer dương sa mà kí khnết đôi cà pi bầm mán đập pram từ một phi chân muốn từ bắt ba chỉ bòn này cơ na khơi thả khmer dương đôi mình mồi khnết sọt cà pi muốn nơi sọc nơi sải bồ rót khmer dương sa mà kí khnết na tài lỡ cứ mình sa mà kí khnết tôi tài sọt riêng ở đôi pi muốn nâng bàn này ກົບຈັງເບຖົ້າຕະພລາສປດໍປານໃດຊຸມຫນຶ່ງການພລາສປດໍນັ້ນຈຶ່ງອາດມີວິທີນະການແບບນາແຕ່ກົມຈັ່ງໃຫ້ໂດດເລື່ອງໃຫ້ໂດດນັ້ນມັນບານແນ່ປູສັດທານະພຽບຂໍຄືນັ້ນຫັ້ນບັດພິສາດຕະດາຍມັນຈົກໃຈໃຫ້ປູໄວໄວບານພລາສປດໍອໍຖ້າໃຫ້ບໍລິຈາກກະກ້າວຂ້າງກ້າວຊີວິດເຈົ້ານັ້ນຄືເວ វាផ្លាស់ប្ដូរអស់ហើយអញ្ចឹងបើយើងចង់ឲ្យដូចដើមវិញហ្នឹងគឺបានតែទុកលំបាកហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែយើងអាចមានវិធីសាស្ត្រអីខ្លះដែលធ្វើឲ្យប្រសើរឡើងឬក៏អាចប្រសើរជាងមុនក៏បានដែរឲ្យស្របទៅតាមសម័យបច្ចេកវិទ្យាយើងឲ្យដូចមិនបានទេសម័យមុនហេតុអីបានមនុស្សសាមគ្គីគ្នាបាន ការរស់នៅវាមិនមានតម្រូវការច្រើនសម័យមុនណាមនុស្សក្មេងៗគឺមិនដែលសម័យចង់មានហងអត់អញ្ចឹងដល់មនុស្សវាអត់មានមហិច្ឆតាអីច្រើនប្រមាណយើងការប្រកួតប្រជែងក៏វាមិនសូវដែរហើយដល់ការប្រកួតប្រជែងគ្នាមិនសូវអាការយកឈ្នះយកចាញ់គ្នាហ្នឹងចំណែងគ្នាក៏វាមិនសូវដែរ ឃើញណារស់នៅធម្មតាធម្មតាអាត្មាធ្លាប់នៅទីនោះវាមានរបរ3សំខាន់សំខាន់កាលពីក្មេងមានធ្វើស្រែវស្សាក្រោយមកមានស្រូវប្រាំងហើយនឹងមានដាំដំណាំហើយខែទឹករោត្រីរោអីទាំងអស់ 4 ว่าถ้าแค่ตะน้ำตามก่อตามไอ้นั่นกูถ้าคิวสังเกตอาการใบมาเพลิมกิจใจใดจะใดมาคลองมาพลองเวอร์เวนต์อ่ะก่อมวยหันอ่ะก่อก่อนะหาแต่ก่อจังก่อสิรอบโรยไม้ปะดอยจังตื้อดำชัยเท้าดำหลับปูดำไอ้มันนึกดำคอคอเนี่ยนะดำโปดคละดำสบายไอ้อันมีปีนาลุยปีนาเตะนั่นแบบส่งเนี่ยหกบาน ดูก็เมียนตีปซาตัวลุยนาได้การนองดำหอบดำมองดำเต้าใจเคลียเต้าส่งเคลียเต้าตัววิ่งตัวมาเต้าตัวไอ้วิปรุเฟอร์อัดเมียนจิงลุยไอ้เฉาเนี่ยเมียนลุยใจใส่ประมาณไอ้การนองนั่นจึงการเนี่ยสระเมียนจุกเมียนไอ้กับมวยนั่งใจเคลียหอบเป็นการนองเมียนนาทะลุไอ้ละไม่พ้อง ពួកវាអត់ប្រគួតប្រជែងរឿងមានកាលហ្នឹងណាអញ្ចឹងអាការចែកគ្នាហ្នឹងវាមានអញ្ចឹងអីអាត្មាទៅរត់ត្រីរត់អីមិនតែអាត្មាគេក៏អញ្ចឹងយើងក៏អញ្ចឹងដូចគ្នាទៅវិញទៅមកដែរអញ្ចឹងមើលទីហៅថាត្រឹបតាមនៅស្រុកអាត្មាមានទន្លេហីវាមានព្រែកមកអញ្ចឹងមកហើយត្រឹបម្ដងម្ដងត្រឹបហ្នឹងគឺពេលទឹកនីទៅវិញទៅគឺទប់វាទៅហើយដល់ពេលទឹកវានីតិចមែនទៅនោះត្រីឡើងពេញហ្នឹងចាប់ សាយមកមកជៀលប៉ុណ្ណេះមកតាមផ្លូវហ្នឹងឲ្យតែជួបសាយពីអ្នកបងមកឲ្យតែជួបអ៊ំយកមកសឡោះ
ở đây chú cứ thở thật thở trắng đôi bà mình phơi trắng đôi đôi mảnh đôi đa khu hồng cán ở đây chú nước bỏng vô mà lo hãy cây mơ rơ rơ dò lo lo ở đó nó tôi có ăn chất hai này cây mơ dò có cầm vô chờ này vô tập mua vô tập bây giờ nó có rơ dò thông thông lo lo như nó trầy đai trầy rò trầy ấy nhá tất không chất vô mắt ấy vậy sợ bài chất ao vậy chẳng và lâu xưa ta tôi rồi chẳng tiệt cào đọt thả ọt tê vì sầm máy lôi cao nó vừa ọt tê sầm máy xong hôn gì cao nâng chẳng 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 thả ọt đôi cao nóng bà này mà thả ọt ban mà ban tại dương đi tiên bạp khá nì bàn thả sầm máy nô kì ruộng mạch lưu việc ruộng nâng là mạch cao nâng thamam khuyên lôi mà riêng không gặp bao quá nâng thông đa dụ đọc cho năm chiếc đào một đài mình lùi không có bao mà riêng bóng nên là mà dân chạy cái này hộp ba nè chân ôi đôi ca nóng bàn tê tình nìa mà thà ôi vơ tự đôi là bọp năng vinh cứ mình bàn đại khát thì mày nít thì mày lùi cả là dân ca nít lùi thấu ấy đặt cạt lời cho xong cam kê mệt bán chân ôi đôi xa mày nâng bàn đây đại khát bàn bàn đó mà thảm bán này âu và ân na màu rịp chom có tân nâng vinh bán này hạt bàn này bởi chân ôi đôi chân vánh đò rùm lia ra và thọ nâng ôi oh, phụ chân chân phụ tu tu phụ xây xây ôi oh, làn một tàu ấy cùng ôi miên ở tâm mà tê cô vinh đầu bắt sầm mau bộ năng buồn đậm phải làm tất mà nô ruột trong chân vinh cao rồi vẫn thở bàn này ngọt bàn này chân về miền tây vị thị xa tham mây sầm rạp cà ruột nở tham mây nâng ở sọp tam và chạy cửa biển chia đôi chỉ cà prà prà dương miền sơn là thuộc nâng cà prà prà Facebook rồi có social media mình là Facebook tê YouTube cả đôi ấy cả đôi nâng cú tầm mình vì nấy không ca pra pra để mày cắt bật thói nè cắt bật thói à ca mơ nghe kia à ca chuộc kia à ca chạ rục kia nâng cú tầm mình vì nấy sẽ là thoa chỉ vì sách tam sẽ là tam ấy phục mặt đai nâng cứ chui chui pra côn mà tha pra là bỏ thằng ngọt nâng sai ấy nâng ở miền prung đai nâng miền dương chui cho rùm chăng thằng ngọt nia bình nâng vì ai bật xa làng mà nó chả dồn dồn kia ấy chẳng á tại một vườn tự rồi đất cá nó vườn bán này tham mình bán cứ bán là mà tham bán đại kha là mà như này cứ cua từ miền ca bờ miền tên tới ca prapra này bờ miền vẹt sắp xa vì ca prapra social media nó lỏ rồi ngay dân pra ở miền vẹt sắp xa sao mà nước che tập pra ở đằng cô đau này ca pra là bỏ từng ngõ thì mình nước chuốc này họ ngay được xa là bò năng đại và hai an tầm mơ một niềm khơi những bị chừng ngày tôi chê cái tôi ấy tôi nè cho bạn này vô bài vì tham ăn rồi sẽ đập cán đập cán đôi tham bật chăng cái này dây ro hát ro pol dây bị vô cái này để cái đây mới tai ọt miên là chính nó dây toàn ban ấy tăng lực tổ chế lực tồn cho a này a nô đã hạ sân niêm khnê a khu khắp ba ạch a đừng dậy nên thầy trên máu sân nẹt chui chiết sân tận nẹt chui mà nữa phần là dân toàn miền tô cật các bọt chiết ấy bao nó còn phải khâu chặt khuôn ấy về tôi khu khắp ba ạch ở hỏi để chân tôi chui ấy miền là xa pru hầm pơ ạ sân là thuộc nông dùng công năng cái này chúng bán Facebook chỉ đam dương mơ mở cái bậc cao miên crop khăn bảo kê trăm trâu bảo kê nè à, bởi chỉ account Facebook cái miên ơi add friend nó cứ add mật phe cái ơi rob an mật phe thế nhá không cô bấm nong ơi mà nữa rob an cái này đó Facebook nó miên nào chơi bấm nong ơi mà nữa chơi cái này tê mặt miên bấm nong bảo cao đã block mối đã tha anh ấy enemy
này sẽ trâu và này ad đặt list sẽ trâu mình chi sẽ trâu mình chi bắt cha mất cái ông bên đã tận năng phải không cái đặt friend list năng non friend năng ad ban pram poan cái này cái ở ad friend cái ở sub friend cái ở tool friend tool mất pet giống cô bồng non này cái ca cái prai cái nó tăng pi bịa sẩm đây hash word đã bịa ở cọ bịa bật cho bịa sấy cái ham nó không được phần mà nữa ở riêng bịa nằng họ ngay nó ở vô đi vô mình đây này cái prai social media nằng này chẳng vô social media chỉ tin liên phải vô cái này họ ngay nằng hiện trả nữa hay sa prum per a salatho từ không sum cung nằng ấy đó khăm ấy mở khăm ấy miên che rè nhảy tập khơi nhảy cọt cật thà kê bờ riêng cọt đấy đánh chăng chênh mau hao khnề à dụ tam bong tam bôn lên che hao khnề ở mà nư ta chập đam má mình đăng thà kê bờ riêng rằng mấy cái nông sủng cùng họ ngay này ôi ta chua khnề cứ a lo hốt đầm mỏng bữa thay riêng sờ la bị khăm ấy từng chập tôm cọt bờ riêng mau phong ôi che hao tam à dụ này bất kể ở bong hao kê pu bất tử thì chuột khné nó ta hao chứ chuột khné là mồm thòm bìm toàn khăng bên té nữa nè còn đâu ta là ôm về sườn mơ anh nói phía đây cái nó hao chẳng bởi vì này hao khné chẳng tụ bay tập pe mình trâu khné cái đó cái nó ta là bong vậy trâu trâu à nhóm nó chen vậy cái nó tập pe là bong cái nó tập pe lúc ông mình ấy à lâu ắt đấy khán là to tính mi cả chả này những à cả chả này toàn chua khné ấy rồi xua là phong nghe thế nhé khinh khinh vô à xây được cái bậc cao máu không nay bẩm non là o so tôi sao đua thả đường chơi bị chào khné hay dân ao dân cung dân sao mà kia mấy trên màu xa à cả chả à tầng ngao là có hộp à cả tư à xây toàn ban chua khné ấy men tên mất còn à hầu ấy khó bẩm non thì ấy tịch tuổi chứ chẳng vì lẽ sao mà cái khnề cao nó bị xong hay bị pru hay đàn ông mà sao mà cái khnề bị miên meta bị chạy cam nó không nâng mùi đài miên ta bịa sẩm đây này dây tới bị miên bồng khóc để chất meta không nâng á chẳng bao giờ bắt na muối sao mà cái khnề bị ắt cà tề nó bị ắt cà tề miên meta cai với cả meta bị chạy cam meta mà nô cam cứ pleo chất pleo cai pleo bị chà nó cứ bọc để chất rob an khnề nữa năng bậc cao tôi chỉ ca sang bậc kia khnề cả, ai cho bậc khẩn to khnề, tới bậc mát ca tiền khnề họ ngày nương ngày, chẳng những mới ca bậc cao Facebook nương kim miên côn dầu bài kim trầm trâu na policy bảo kê nó từ mới policy bảo kê, cứ kim mình ao dân prau pi ạc cọp, kim mình ao dân phô rúp sả hào, nhỉ, vụ việc chi ở tỉ phô là cọp đo chất bình nhiên bom mình nô nè rụp chiêm rụp say à cọ được bật kem mà non say nó cái máu dương phôi thì cọ nè hãy cái áo dương ad friend nhé rồi hãy từ tour friend hãy cái miền bị nay bao kê tiền nè na mau mình chỉ friend cái áo unfriend à cả thế unfriend tao bình đó à bữa thao bị giáp ấy block chào đó hãy peg bữa thao mau mình friend thế bữa chỉ sợ trâu thế cái áo ban chào đó nè mà coi chừng riêng đấy phải mà lớn mà bền đấy màu bờ chỉ riêng hai phần mà tục bữa tôi chỉ miên mà tệ tôi vì mà cái đó mà tục bên tật chơi mà bền chào là mà bền tao mình được chơi vậy giờ ngày lâu giờ ở Scorpio thật chơi tí rồi là ngày nè giờ ở đăng phu ở đăng tiệp ở đăng bon ở đăng bầu nữa hay thật chơi chẳng ai tập phê mà được chơi cho nó không phê nắng mà chừng riêng chẳng tha ọt ban khơi tham tiệt tế mà ơi cầm càng gì nó ban cháo lại ơi ta khơi ta trả lời buộc bằng cách Facebook tham bằng cách chụp friend chẳng friend rob an khnề mà bằng cách nồng nấy rob an khnề nồng niêm chỉ friend men chỉ enemy tế chẳng ơi ta trả lời đang lên ban trả lời ban là mà đó này ăn ai chơi bàn lược tỷ pi nó không phê nó người có Facebook này chẳng ai bàn nhận nhom khơi nó không phê mà lâu ở sau miền khơi nhẹ chế để xả bàn bàn nhẹ chế đang chào là chờ này u mau chơi
chơi cái này anh đó tại bậc con tại cầm nít khó khăn này mang dây tới che mau cài phản lùng cha dây chẳng đôi mình trâu nè tam cái na sắc sáng che rước qua cầm nít cái na vô lên che thường lùng cha pin nít chấm lai bao lùng cha mà đoan tiệt pro cà bết trong cái na riêng số nó như che cái na bầu là biết biết chẳng á tham của rốt nè có rốt á mình được ba nắng mà mình tự tuôn tận nẹt off off xa tôi cho môi tham thế nẹt chấm to môi tham và tham tự tuôn đấy hãy hãy off côn tiệt còn tai miền phía thái thano vậy nghe miền phía thái thano để tham này dây tư chân bị khó to rồi cô bị khó với mình xong tận nẹt tận á ao dục bỏ xong lùm cha bị nứt mơ bởi ai cài prai wing cái này bây giờ xong đây thầm thấu ní cái hào tháp diplomatic chơi dây kia sắp ban mình bày mật để tu chia cùng đất dân và chia kia nó có dân ai Europe ăn cái bàn này bữa mai thọp ra cả mà nở bầu sạt nhôm ba sạc cả mà nè chỉ một chén yến còn sẽ đập tham lo hết hay là cái lái này tham ăn này dây ớt xóm còn mau phanh cũng phèp à thêm cái này thâu tờ bóng có phèp đấy có thay nhá rút cả rút bạn phạm mà nữ chân mà ôi đùm lại hãy thầm mà kết thay chứ mà nút đài rộp an dương bất bật cận bố mà nút ớt vô tư dây bị cầu thì mê rương ấy cót vô môn dây phẹp dương mà hãy nâng ban dương đăng khuôn ban dương cài xìm rùa cái nhé bên mà nút đó chả ơn ở đây ổn dây phạm chân ấy sọc chật tôi lộp dây bị cầu bình ế tôi phạm lúc ý anh hiền đây cái này anh em mình men chia sẻ nhà mật bật bật cọt đấy chân nơi lơ phê ní để tham chấm riệp chân mình tự tu tại nẹt vô sọp chỉ mới tham để nẹt chấm to có tham tự tu hãy chặt tục chỉ nẹt rọp ăn thì bạn đấy có phần tay này giấy khnông niêm khnông crom sờ lật thua hao miên bẹ lộ dương miên bẹ lộ mà hao ta mai ta dương mai dương vậy mọi lộ tham mày bầm chè bẹ địch quân lùm trái hai lùm bong ấy thầm mà đa chẳng mỏ nè sẽ là thua bao giờ miền sầm mẹ hai rồi bầm hai lùm bong cát hai lục ta hai lục tam cát ơ lộ chẳng có ba này hai mới hai đó vân à ở việc chảy máu chi sự chi vật thua là ò mình men chỉ bẹ bầm mệt mơ nghe men chỉ bẹ chơi như rôm tớ nè hay tham có việc mình chọn khơi cá chuột to tên nên nó không phải tham năng tiền thế vợ tục bịa chê của mẹ nó không nâng và có chỉ miên nhẹ to từ to máu bình nào bình này nâng à to cũng chuột bao mau mình men chỉ mất ok bye bye nâng nhẹ bình chật dạng ná dạng năng cho phần tin ní tham đi giấy chung phụ friend tam cô nhiều bài bỏ Facebook friend rồi có follower rồi có nè like page chẳng á bờ mau bị lợn mà tệ tôi đời miền sơn là thua mình trầm tật tục ấy cụ ấy có rụp tiền rồi mình đi có cọ cái cài nữa hiệp áo với chị miền bao dân ở dân đằng đằng chẳng tình nâng hơi con bầu mẹ này lược là đường ấy trong cái ná cổ rục bồ chiếp cá đôi bật bụt trong cái ná ọt chạy thô tế tay sử đạp lục bóng miền bồ đi ca mà đón chỉ đẹp là nó nơi sử dụng máy sử dụng sài đo rợt đầu rùm hới trong cái ná xôm chôn bồ ai lục bóng cành tế chạy hơi rừng mắm có mọi miền chùm ngư ở quân thực chất và phần này vay vay với cao bị hại và mạ bịch cái ná ba bàn vô chán tại cái ná trong sửa thà cái ná lụa
đàm rồi thằng ngày chỉ sạch miền chỉ vật tới cái nó chưa chia mình bàn rồi cái nó trâu chỉnh chậm côn côn nâng trâu cột côn cổ xa tại rồi thằng ngày mình chọn lụa tê tại mình đăng đô một cái bò ấy tê luôn mà chả nâng ngày dù thật tao miền tô ấy được tê tô bị chặt từ tam che tần nà che tần nà dương bình chật nó không cả lụ đồ nâng với tàu tràn tử và này bởi vì chỉ mình rúi ở vì ở tàu tại mà đòn nó mình bàn đấy bởi vì chỉ vượt bậc kỳ chẳng á còn là chỉ vượt kia về tàu vì mình thông bởi vì chỉ vượt thông nó thôi dân đường kia khang u tây dân tụ lụ mà nô lụ ấy chẳng á dân mình chọn ấy bên tay với từ một là bò chẳng bên tay đo mà nô chỉ mình nô chỉ sát thông thông thôi dân đường kia khang nó có nông tôi nó lúc chạy đã sạch tôi tới gồm miền tôi tịch tới sạch thông thông gồm miền tôi tràn cầm lăng kỳ lệ lăng của tôi tràn cầm lăng kỳ lệ tích của tôi tịch mà có mình tha dạng mạch đấy có rừng rừng hiệp chạy sạch đầy nông chi bập hiệp này mình nghe sao lại cứ nghe đô mê nó xung bây ta cả thầm mà chi dâm đô mục là bò nhóm có mà bà bà chẳng đấy mà tôi tự xoắn chỉ càng nghe sưu na tha trâu tự chia viên mục là bò để bà bò chỉ vết ấy nó dễ với sưu lại phân tay à chỉ vết bệnh nó cứ bà bà đôi à, mà bị lực làng chẳng đừng chẳng chẳng hay bàn mà còn đang thay chui xâm rùa là bài mạch đáy và tha ở tổ xó nó thầm miền này vì trâu thầm miền này chỉ vết á chỉ vết bà kê tại vì tự thân tam che tận nào bao dương chẳng bàn ôn pa ôn, sớm mai cày đại chi sớm mai đại sắc xa liên sốt miên phep tự lùm tự lấy nước tự tự rồi chìm này chìm niên toàn bề nè đôi cọt cọt thà chọp chìm châm côn chìm châm trang hay mình đăng thật tự rồi một là bỏ ấy ở về và xào chiên nắng những côn để lư hái cua sần nọ sau nó thực chất bỏ cọt đó có cồn bỏ mẹ bịch này để lư cọt này về chẳng cọt mình pin chất cọt mình tôi sập bài chất đừng lụa chỉ vật kê đấy vận tài đầm bay cồn đừng được một khay chung á mày ưu nâu ruột bằng ruột cồn đó sồn chỉ vật bật song khà chỉ đào nâng chẳng bây giờ lư chẳng hay sau nó thực chất vụ cọt á nâng từ không riêng sâu trở không cài bài viết na cửa xa dương nâng nâng miên ốc cả nâng miên ốc cả sạc xa riêng sâu đâm bay dịch dôn quạt từ ngày cao hãy bây về lia để thạc luôn quạt mình đăng thật đô ấy bán nâng chân cho tại côn này trở tại tăng chất tha ngày cao trở đô mục là bò ấy mà đài ấy bán nhưng á cả sạc xa riêng sâu và cả mục là bò thầm ấy thời gian ná chui xâm ra quạt phụ phim phim ở quạt đô tầm bóng dân sẽ đạp chừng cách dân sẽ đạp ra máy đô thì chạp ấy bờ ớt miên chùm niên ớt miên là bò xây đầy về miên chùm niên nhớ đô tố ớt trang bài là quá chẳng không nông ơn tả rạ ca mũi này để quạt nâu miên chỉ vật này dân hãy quạt nâu ạch rô lôi rô cạ ô bật thông và dân riêng bà nâng cứ trâu tự khách không sắc xa riêng sốt nè môn nâng rô cổ xa luôn ấy nâng cực mai dân sân thật mà dương nó không thơ bạp đời xa tại dương nó thơ mệnh ở quạt rùi bì là bò tặng oa năng ở quạt miền là bò thơ mây rương ấy mùi đòi ca ô bật thơm thạ vì ca cái đây ấy nó riêng cho mọi quạt nên là công ta riêng chọc liếm rương ở đây rương một quần liếm nó quạt nó tận đáy nó lộ cái đàm mà chỉ vứt tôi là slap bắt lẹ prai bắt cô này riêng chọc rùa tập ở đây rùa một quần liếm ở bàn chùi quạt sao đang của sơn nọ của cọt á mà đâm từ từ côn chỉ bị xẻ tại mặt đòn hay men từ côn mạ về tới côn na cả đói cứ cùng còn tại mặt tổ cọt mai đô một là bo tao mai à pia nó ăn sơn tập hiệp về tổ chui kết cọt nên hay đâm bay chui kết cọt ban với tôi là dương men sơn mặt tập hiệp mà luôn anh to lại cả vì môn nhôm mà nó khai tạ cao nó sọc nó cao vì thơ sát cứ thơ này sạt thơ ấy chừng mà hốt
năng mà hốt men tự tinh bị xa thế cứ nồng bằng cái này ấy tham bu chỉ nên tập bông nắng sập tư thật đang thật sầm lấp sạt đang việc đặt pana thì bát à đặt pana thì bát ấy chân tư từ đó gặp nhôm tròn tròn thành nhôm chụp sầm lấp sạt thôi nhôm chụp đặt muông chụp tròn sầm tu vậy đó gặp nhôm bao chẳng là càng nóng nóng chích sam sắp năm muốn hay nhôm cọt thả lục cồn bởi nhôm pi nẹt nít nè nhôm hộp bal hộp và học ấy ở đây nhôm thòm ban nhôm to su ban bạch tự sầm lạp chỉ vật sạch đấy cho lục côn mơ mơ phôn phôn sơ sầy sầy khmênh khmênh phânê cà lòng hay bạc phânê máu côn kê miên ấy hộp trầm trâu hay côn dương dương mến nẹ krong nà dương mến nẹ xa nà dương mến bi vọt nà tự tình mà hộp ọt nì hò dương ruộng sâu ruộng sài ruộng băng năng hay ở nhôm tự thơ mạch bởi tờ nhôm bí nè ở đây nhôm hộp ấy gặp bán cho côn tụi tụi nâng tham thọ và chi vật chẳng bằng nè à ca prap mà nữa thật trâu thôi chết trâu thôi cho trâu thôi chết trâu thôi chết vậy với sư để vẫn là thiệt bất đắc thiệt bất bỏ chi vật nâng về mình sư đồ như vậy nâng tham vô là vô tốc lòng ba bỏ mà bích nè để lực lực là tham vô là vô lương nó cửa vì sao thì mùi cửa xa màu nâng chẳng bằng tham sử dụng thua ấy cỏi cỏi mà nâng tham ọt dây đừng trâu thôi chứ trâu thôi cho nó và bạn giấy à nó của em đôi số đôi giấy đấy trong với tôi tự vô là sự than là phiền bao số bây giờ dương đọc sai cô sa môi môi nó nếu su mang tới thấu thôi chứ thấu thôi cho nó có ăn nghề với tôi là đăng vì sự than là phiền nó kia sự đại lâu đó tham à dây thao ấy quá thì cả nó thà chân chân nhôm sọc chất thiện nó đủ để ra cấu nè có thể chất thơm mấy dương bà cáo kê màu hỏi nó người dân vô rồi khuôn mấy có thể chẳng á nâng này đó chân tứ cao mà tiết mà trẻ đi rồi mà sổ bài thật thơm mấy nó tầm bây ở nhôm cột chụp hay nhôm cột mến mình chi diêm chụp ấy nè cột khả kê đài cho côn bù anh tôi đã mong chong rồi tôi tới vì ở tận nổ chẳng chắc bị nuốt máu mà bố ban bị bay vào xa máu mà toàn ai xâm ra nhau ban thế họ toàn này đó còi máu cọt mình rô si tôi đã mong chong rồi tôi lụi ấy tí đây ở đây cọt đã trâm ta mà hộp chọc ấy vẫn nắng vẫn cọt lên hiện tàu pê thằng ấy còn miền ở cái khơi giúp ban cọt từ cọt không mệt kì anh nát mỏng mà nát nhôm khâu chân mỏng chân mơ tao nhôm bên trên mình được bạn vậy kia vấn đề sự than nập hiệp cái này than nập hiệp là người là hốt đau mà riêng bàn cho ra một tịnh máu mà cực thật trong rô tùm nó xài chùi nhôm mà thì mà xua nhôm thật chốc bà sân thì mà ai chùi cột cùng trầm hộp ấy chẳng nhôm ai chụp bàn này chụp tạm mong chọn tụi bàn này nhôm tháp bàn ở bờ bát sao rương nữa nhôm tục pe về liệt phơi ấy xây bàn này ngài chẳng ai bàn chỉ pe liệt mà riêng bàn ta là mà làm mồm mà phải lòng kêu nữa lòng kêu nằm bay tàu bờ riêng nữa thiệt vấn ở tàu bờ riêng nữa bờ riêng vô prạ khai chui đó ra nhôm mình vậy ở trong cái này chẳng phải lòng kêu cho kêu bút đi cả tàu bờ riêng nữa thưa mà mình chết tiệt tuông bò thì sạt đầm bay rô với chai buồn cái nó mà men mình chết hết về mình chọn chọn tiệt tiêm ấy rừng từ vô bị kê từ ao nhô mấy thưa mà ọt chẳng chẳng từ từ phơi ấy mà giáng đời khuôn ai chẳng tới co từ bờ điên đời bạc khai từ o nó mà xong tục ô bờ thầm chi về phiền nhôm nhôm có chốc
có chụp đã mong chong sự tôi tăng bình đẳng máu hay có phơ ấy xem có đam tận nam đam tận nói ấy xem có số là số có mình và bạn vậy còn tay real life à chỉ vứt men tên nó mình số đôi dừng vậy thế công xong lap sát công ấy gì mà đắng ấy đắng à thay nó phải men tên nó này này chẳng vậy để tham này giấy này tham chui mà bệnh toàn bàn đấy bởi sao nó toàn miền là bò tham ấy hay chỉ bị xét cực côn bò mà bệnh nó tàu dồn vì cho nội nắng á dồn vì ca khát khom prang prang là bò nè mà đai nắng á nè hơi dương cứ chỉ nè cài prai nữ chỗ cơ vi sna cơ rù xa nâng ngày cơ rồi ở miền một là bò ấy xế tam ca sắc xa riêng sốt prang prang bò dương cùng sự bài plek plek chỉ mùi nâng bật chạy cơ vật chế nâng plek ca riêng sâu plek ca prang prang nó bỏ mài Checo nhưng mà nói chung Checo luôn là prate suy Checo mở chung một bật tê hết nữa Checo bảo chê cắt và lấy bài đất lạc miền mật mà mối mà hào ở trà chê ở trà chê chê nó cứ chê cắt bài đất lạc mình chê cô nên mình đăng mà chê tạm chung một bò rật tê rồi nếu bật tê suy tạp xem cần nà cú xâm rạch chật bạp ná bởi chật môi chọn bố riêng bà tê bạc thô đâm bây dô chú bác phí xa chạ thô tại chật môi tiết nơi chọn miên chọn ba nằm nái kê chmô lôi cả rùm môn nâng bò ông chênh bố có trung cháy nâng rộ bọt tình ọ nâng đài bùm tôn cháy nâu sân nó tụi bố rễ bố hay vì ọt đạch ở lại tà đá ưu nông ta tổ rô liệp tổ rô xa ká rạ thông xa xa nà nâng tụi con đầy dạp tiện thì dương nâu có hoa dương prang rô trọp xâm bát khả nâng lẹ bong mì cha chi vẹ chế nhọt ấy thế ná đò tình nâu lô khá chật chọn miên chọn bán hay rô xì nông xa xa nào vô mỏng chẳng mà nâu chọn miên chọn bán đâu có hoa hay cũng bùa bùa chẳng rây xa xa nà bạch bùa đây bởi chật chọn miên cũng bùa chọn miên thọp xâm bát thứ hai nó cũng bùa ấy nè ọt bàn bà sao ấy thế nâng bùa bàn tôi sẽ bỏ riêng cái ở chật ọt bùa hay chậm chạy sân tân á và người chẳng thà chậm chạy sân tân phần mà cần là chấm điểm thành chế thà bịa thà chạy đời phê bật na ca chọn ba nó không lục nấy và bột thà khăm miệng này lô cam hết cam mây hết lô cam hết nè hạt hết tất tệ và ông ta chẳng thà mua tha sĩ cái đây clean đòi cam á đòi sĩ cái đây bật na chọn bán nồng lộn ấy cứ ăn miên đại hàn mà nè đời tôi xưa sẽ thay thông thông có cho ai đấy ta cana kề riêng lùm đập thả sẽ thay bị phục lốc để miên trọp trả ơn á ta cọt chọp lấy tì học sập tì hà sập với nó cọt hiên tôi mới cọt mặt kia nè của cọt bàn lịch mùi cọt bàn lịch pi cọt bàn lịch bay cọt nô lịch riêng tìm một thầy bắt nó bắt sờ rọc rồi liền đờ lá nè bộ lịch mũi sờ bi liền nọ ai đồng một đo lịch hà sập học sập ấy trầm rồi liền đây cọt hiên tôi mới cọt hiên tôi mới nóng thế chặt cọt cro nè cro đời xa ấy đời xa có hiện tầm mơ phụ tầm nánh vì nó chẳng ai bị ở lệnh mùi vậy nè ngài đoàn lệnh mùi nó chạy ai đó có chạy ai đó phụ khai kỳ tam toàn tại anh mình prăng thế khai ở tầm nánh lệnh mùi nó với thật lệ một lệnh bì lệnh bấy rút có thật lệ tầm đoàn lệnh đọc mình chẳng với anh mình ấy chạy thế nông lục này chẳng bởi chăm chạy sân nâng mà vô nó ngọt chạy thế vì bố bịa thật cực con mình sẽ đầy sửng đau thế nữa bạn ai cực sơn tật thấy ấy tam mèn kẹt là một tam mèn sực đây sơn đo chấm buông rồi bỏ đại mây nắng nắng cướp vậy mình cò đây từ cái thiên này thập đây sẽ mới là tham gia chèp lịch quạt nắng quạt miền prạ khai quạt được chỉ chiêng mà mơn là ai
quật chai rồi quật túi à mà mơ nó quật đặt từ chui nè cò hay hay quật chi làn quật nó đùi cầm pram pon phong tầm lại làn quật nó hay về từ đấy quật từ nâu tè người chỉ ca đâm phải lại đâm ấy lo mùi quân quật ạ hay kỳ tha quật chia và thiên địa thập ở đấy đây cò chiên kế nông bị phục lộ hay quật cứ lư đai bây giờ nừng quật tha kỳ tha quật chiên nẹt cò chiên nẹt đặc nam để cò chiên kế là bị phục lộ còn tai nẹt này giấy ruột khát mình scot để dùng mình ấy tha cò bịa ta cò cứ ca mình cướp chưa bực nhom sol oai kê thì thấy cò bị nát bịa ta cò cứ ca mình cướp chắc nó không thua được cái này bịa ta cò cứ tu lộp hẹ lộp hẹ toàn hai bên bên á cả khoảng hạn bên bên nằng nằng chẳng chắc bờ mấy tớ ra ta cướp cướp miền này thật đầm rơi ca bỏ chỉ vật nâng là mồm nhang ở tập hiệp ở bờ bờ tờ bàn bàn ná bàn nâng anh nâng bàn cướp mình được khác cất scol bịa ta cướp mà lọc chú bong sợi mà nẹ nờ mà đấy có thà bị muốn để con ọt đáp bờ mà chung vinh nâng cận hiền miên chiêng kê ấy lan tận nớp của miên tiệc của man chuan ọt chỉ bẹ kê còn đây cận có hai cả hai chuyện này tức này tục hơn cái miên chiêng tôi sụp cực tan tăng thôi cận plech cột plek tha cột plek tre o sai để cột miền nữa cột tự tre o thả sai đầm toàn miền nữa cột tự bát na sai đầm toàn miền nữa rồi cột đập bầm an khai mở bên áp chặt buộc cái chỗ lên sau miền bên cái cang ấy cột nó phơi thầm mà đá cột dồi bịa thật cục rắm miền này thầm mày rất akashi akashi ý chí một đôi chữ pon này bị ba thả miền vọt hơi hoặc nằm khnề rin sâu tế nằm khnề phật ra hơi nâng rắm sập bái lịch bon cùng cha à nâng ai chỉ bằng hà chân dương từ cai sầm ru là mấy miền ấy từ chỉ miền phải giáo chứ nè sập hai dương miền vọt chở nè lâu ẩm rịch lâu ấy nâng cổ chờ nè và khăn là tới dương thôi cả chỉ phải giáo chân dạng mấy dương công tôi cũng phai dương công tôi quay trao dương công tôi cũng bắt ấy cứ phương mấy à miên nó ở tôi chỉ miên bị giàu miên khai trả là bo mình miên đó bởi miên ấy miên ấy còn là dương cai prai cô là vô bài không ca đặt nom thì tới với miên bị giàu thôi ba chân thả cả rồi ná bán bạc đập lục bóng sầm đai về thô đầm bốn cả rồi ná miên chật khăn nâng lục bóng về đây lục bóng sầm đai như rương tùm niêm tùm lọp của vị ní mua chìm nuốt cua từ lẹ bóng cháo tại corona mình nức man thả sập ngày nít corona bay chỉ miền chợ chỉ đẹp lá check cất check bị chà ná hai corona vô thả bán chỉ thuê ở chợ corona chỉ đẹp lá về bán sản phẩm bong sụn đài bật thuốc một cái corona prom từ tour school chợ khuôn anh chỉ muốn sân thả chợ cầm bóng cất mình lọ prom từ tour thả chợ khuôn anh bất chỉ cất mình lọ bật mền rồi tụi bên đây clavier admin phải giỏi bật mền rồi bộ phim này mình men chia sẽ trả thua tê bởi chắc ai bằng cao bộ phim này ở dương bán dương có ai bằng cao bộ phim này ở côn trao dương bàn đài chẳng hạn dương cài xùm rùa bộ phim này là dương bạch bộ phim có việc bạch luôn bây giờ mọi vì bộ phim này trao ca update chỉ vật ưu tiêu hòa thà vì muốn dương tờ ná chỉ hệ tê cô chẳng hạn dương tùm lọp á tờ ná chỉ hệ tê cô à lâu miền bình na tôi bấm bát ở tây cô miền bình na bấm bát đây vẫn việc trâu tập bát ruộng ấy ruộng cá bị sẩm mai muốn việc miền ấy lôi chiêng chiết tây cô đây cá sẩm mai mình được tận nã đào nữa nè tận nã đào sẩm mai chặt chặt thì chỉ còn chơi nữa có miền ấy lôi chiêng còn chơi nương đài nương à bố với mấy ban với thấu cá nữa thà với mình được abi vọt ban thầm ban năng anh nó vừa sưu cho nó cái prao ngọt này chẳng tớ cái bàn phương ở tế còn bị chập cô vô một ô chẳng tớ
vì môn năng tiết cái chi cô chi tầm rây lơ khăn ông bảo vệ một tòn miền ở tay một tòn miền ấy nè rồi mau cái chi đây đâm tầm năm ấy chân prao tà chỉnh ni chi chân bàn tình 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 tích rồi mau tiết cái chân này cái bà cát bàn nó có lắp chua tớ mà ngay bàn mà sài cho nó có cái prao năng tiết tớ là bò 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 dân thơ đó bây giờ ra xa tốc tốc khẩn là thả à năng chi bà vọt xa cái thọp prao chân bò khmai bì môn từ nấu không sợ đạm tì ấy chứ thế nè vậy đo đường nắng tham gia xong chìm riệp nhiệt nhôm đá thà tham gia miền cầm nịch chê thà bờ nhiệt nhôm miền là bò bì môn thọp prao bì môn đưa cơ sol bì chị đồn chị ta ấy máu chìa spawn chìa sầm rất chìa say chìa bật đa chìa rụp này chìa rụp nô để bầm rong thạc cực thật lụa ở ếp chai vậy nâng à vì mình chỉ bàn thay bà mà nấy bà sân chìa dàng mà dàng má thma cực ta bận bạc là bỏ tầng ở nâng vô mô tục rồi xa tục ở côn chào cho nón cầu bàn sqoal nâu bê mình đi rọt phở bàn à lại bán thma nâng miên bật tục xâm rạp đạ là bỏ tầng ở nâng mình vô mô lụa đâu ấy thế cứ khả nà vô mô tục ở côn chào cho nón cầu sqoal tăng phía có bọc la và đắp bọc lưu rồi có xảy ra cha cha dương sử bộ bì môn máu nè lớn nít mai ở toàn vô ấy khả nà triêm tục sân nữa nè bà miễn triêm cùng lụa ôi ếp chai ấy sẽ đài bà nó bê là bà nà lại nâng hào bê ná mà bà ká xâm phô thái ai vô mô đạc luôn ai nâng hay xe xe bộ vọt bỏ nâng bàn bì na mà chả bà rào chung ấy bì phùm ấy nên tục cái con trai cho nó còi prà mơ mình prà đấy rồi bảo ai cái đó để sol bị môn máu tôi cái đó thông cái đó chỉ chơ cái đó chỉ ai cái đó chỉ rất tệ rồi có chia say gì đúng đó bỏ bộ ran dương bị môn máu nó mà khai tịch tiêu bị bạt off bởi vì bản năng hay cần nhà tục sân và miền sự thiêng trong vật kén cần nhà tục sân nó về này phần nào lại năng hái năng mình vô mò đặt phần này là lúc thưa thầm thưa sạp buồn được xa thay mày chẳng vì miền là kia buồn chẳng sẹp đặt xin kia thì chọn và bên này là về cú tới lúc bẩm bát men đôi chả, phần là tu bây mình lúc có vẻ lúc được mang về chứ, đôi tầm lọp thà được mai lỡ khang cui khang chuyên triệt hiện tịnh nơi khang, ra tận đại kềm đôi cái ít lọp, lử nè đến đầu nâng dậy thà tầm lọp bỏ kề nâng ta miền nẹt slap vì môn máu nè vì môn nó tuần lọp bỏ kế ta miền nẹt slap cứ thấu đập te đập ấy trao lại từ tam nẹt để slap nâng ấy cho vì nâng tới từ rơ chờ rơ ấy thuộc tôm nâu lại xèn thấu nhé đô cả lại ngọt muối đô cả lại mà đó ngọt muối đô cả lại nó phải đố nó ăn bên vô ấy chơi nhất cứ đập từ món ấy tuần lọp chăng chăng nè đi chìm ra anh ấy biết hợp thế hợp đi chìm ra này vượt nâu vượt mà mọi thôi đây cứ ăn đi chấm ran, clang tiếc khơi nâu khơi kịp của họ Facebook đây, đặc biệt đây về cả lại chập tham mây ban đó, của xăm và tiền hỏi, rồi dân đô lại bán nâu và cá từ đường tham mây mùi tiền cọp, miền một tù miền tù tù miền tù sạp miền xây bò nè làm cọp tới tích tí đó, khơi vừa ăn vừa giàu vậy, nè chân chân ấy miền trần anh nè, miền trần anh như vậy đó. Cái khác tiên bệnh bắt ấy vừa bắt luôn ấy đối với môn nâng riệp ca trâu chô xu kê hay tâu cũng ra kê lăng phẩm an chân em thơm át toàn đó phù bọt thơm à mối gọt tâu tật đăng y thơm à nâng tâu cũng ra chân này xa mai bài hơi ní phục một này bỏ ôn doctor được thi nữa anh đang cọt nơi tam là biếm chẳng từ cùng ra khang sợi
môn nâng rịp ca nó vấn đề ở lớp mình nha cái thôi chẳng tiết xuân bình na tao bùm bát thằng về ăn bát thế mong ruột nâu mực này chăm bạch kinh của bánh cả lăng khá nê giấy nhé mà nữ ruột nâu kia rô thà thơ mách ở về sọc xua ở bàn thu chiêng môn đôi là bỏ pra in chăng dương mình cũng bắt trao vô từ bỏ trao lấy thế là bỏ được mai bạc cả mình chăng thời dương cua là sao tốt ấy mình chỉ non cào đang mơ hỏi school hôm nay bị mình cũng vắt bị nay lo hôm nay có mình cầm nước áp bị đẹp chăng này bắt mình ban đây thời dương tập pra là bỏ năng với pra của mình cả đây đôi rốt đôi chuyền đôi say say thì cha cha lọp pra với môn năng áo tập pra ấy nè chọn tray nè bán một tray cái ô sơ đặc uôn sơ ta chong sơ ta môn họp cái lô chén ô tray là ly nhảy tôi chọn nè bán tiết như thế trâu cả rô si đôi chuyền đôi một rốt rô mấy bán áo tôi rốt mang ấy một bàn rốt lên bàn hai vượt ma bị mấy nó pra chuyền rốt tru lộp ấy hoa nó pra bị mấy à lâu tôi pra đã xây bán bởi kiện đã xả môn mà bộ vai mà cái lô đấy dân tôi chọn đây nè bán mình chọn về lên bán phân số thập bát chẳng tham bánh bát để tụi tôi mơ thập muốn cái rô xì để xả năng à và lâu rồng rốt tôi rốt được bạc thật tự người không bạc trái đây ra vi là sự thật về là dưỡng tính robot thamay dọc một prá ta dưỡng cua dọc từ bờ sứt thi đại lịch tê u thì họ đôi chìm một tô cua rứa có mình cua nâng chay về một cá tê to là su thật vô thảm mấy nó bạn vô từ bờ sứt thi nâng ấy cho mình vô tự nâng dân vô thầm mạch này dân cùng xua tầm lọc nha dân á của dân hỏi cái việc hơn chẳng bán thua xa cốp rưu cọp bật đại rút bật tê để dân có rùa nâu khơi nhức nhức nhôi nhôi à dân ở trước cái bị trôn mà này tế khi mình thì chưa ấy thế à đường bật đẹp bật nạ bán cái hình thật cái tinh mô tô mất cái ôi lột sốt khơi thật cái tinh lan mất ôi lột sốt tại do chưa nè vì môn nè tại do toàn miền lôi tình đập bên miền lôi tính thì đừng cá đi ai cái sột khục nè áo tơ suông Afrik mà Afrik miền một tô chi hết bộ chuyên chi Afrik miền một tô chi hết ai cái miền đây một lốc sâu đó anh mới có mình chừng cái bọc nè ngọc ở đâu tham áo bị ấy tham áo bị đá khơi lốp hò đó ắt khơi lốp ắt bên chừng rầy đấy chừng lốp bên chừng rầy mà cào lốp cào chừng hè rồi cái từ sâu đó sọc ắt free ắt bên lốp ắt bên chừng rầy nhé chừng rầy rừng xây đấy ban là chừng rầy rừng chừng rầy thà ê tinh một tô ở lốp số tôi xua free mơ để cái lấy ắt lốp à chừng chừng bằng cái ở đá nó riền chừng rầy mà nó lơ sấy bộ phốt rô khơi chừng ban nát thà mau bị ác của sao không chết nó việc miên bị nát phở ao có miên bị nát đọt chẳng rái ao nè nè đai việc miên ấy bạc chiêng thua bộ phốt nâng tê tay dương thua bộ phốt vô tự đọt chẳng rái ao chẳng rái bà đòi ao chẳng rái ta mò bộ phốt bằng riêng ao dương ruột bị à chẳng rái nâng à chẳng rái cứ tự thạch nông có bà dương nâng mình chẳng rái lương ấy mình rương một tô thamay rương một tô mình thamay ấy chẳng rái cứ không có bà dương nâng mò bằng cách ở việc tới chỉ chẳng rái bàn sói đối mình sọc luôn nếu chẳng rái bạc những cái bao giống như anh trên cái bao Afrik Afrik vừa đại bậc cao tu chẳng rải môi thay bằng anh tình mô tô thay anh trôi lộ sốt muôn áo ấy biết đại bậc cao tu chẳng rải môi nó không mô tô để có tình không anh cho giờ đấy mấy cô vợ trẻ bậc cao chẳng rải nhá thật tích thệ không có bao giờ nó khơi nhức nhức khơi nhôi nhối khơi từ lộ thôi chẳng rồi chẳng tới vòng bàn rồi lộ sốt với đôi mình xuống luôn sao rồi sốt tốt đi xuống luôn lòng bạch đỏ, phật nát tên xua chân chết ô xử lý, nằm ở bà tê ô xử lý này mà miền
chôn chơi Australia nè đại rồi lột sồn đó mấy mình chừng rai đó thập mốc bị cái ban bạc cát rương chừng rai không có bao bọc kì đối với rương chừng rai nè ăn miên nó không là nè chừng rai nó không có bao nữa ở phổm đỏ chừng nè hay nó không nốt lột sang nó có chỉ mu là hết nó mới cát chừng rai không có bao kì đại vụ ở bây giờ bị hết phò kì tự tăng luôn đỏ chừng rai ở kì bộ phốt bằng riêng ơi mà nó đọc chừng rãi chinh bị cơ ba đọc chừng rãi chinh bị chật mình bằng cao đôi kê mình chừng rãi hơi khu này tôi đòi kê đủ tê mình tê cứ bởi riêng ơi kê nó đọc chừng rãi chinh bị cơ ba là mò cũng ở bên mình chừng rãi mà mình vô lo dương thiệt đôi mà chứ mà đọc chừng rãi chinh bị cơ ba mà nữa thế mà mình đã sốt ở bên này ở chừng rãi mới thế phần mà nó đạp vô còn mình tôi thơ ấy thế là chẳng chẳng vì ở chừng rãi bị cơ ba là hết đó chừng rai chênh vì các bạn chừng rai chênh vì chất ấy vì miền trăm bạch ôi thì nó đó chừng rai chênh tiên bởi dương đó chênh vì à tu chừng rai cứ tịch thệ năng chênh hải chẳng mần mà tôi không ai chụp nhôm côn chân mà nè á nó đó chừng rai chênh vì chất quá rồi nó chân sốt mong dây không ai mà dâu cho bạc hỏng còn một chụp mà nó có thay bàn chụp pin nè lục hữu sàn dưới chia ra nó mục tiêu có cái thác quát chừng rai cùng từ khnếp của ọt sàn ọt bền ọt bòn ọt sòn này nó đó quát đó chừng rai trên vị chết quá quát với bên tôi chừng rai ấy tiếc đó đó khai năng quát ọt sàn ọt đấy có quát bên phía thay chừng rai chết đó bên đó chính ta đó khai năng ọt sàn chừng ngày mà đây bên mình sọc vì tịnh che tấu tịnh cho tấu khinh rai với cô có bao giờ người nào mình sọc ấy ỏi ọt buôn phèm hồi chừng tấu hay ta đó chừng rai trên vị quát ọt lên ọt hai buôn phèm rồi nè đôi chán bây bây mình chán này nè đáp thoại vô lời chụp vô lời tôi chân này ấy chân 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 ai chân rai có vừa ơ chân rai có vừa lên miên à trâu chân này lời cạp đây phá đá nó có lên vừa lên ơ tớ mì rương chán á đẹp bộ phút bằng riêng mà nữ ôi đọ chân rai chinh vì khu cơ bá đọ chân rai chinh vì chật ưu tiêu hoa đôi เปรียมมะเนี่ยเปรียมมะเนี่ยนองตะเต้ตะเต้แซบดาสะปวดได้กอดตุกกะนัดได้กอดตุกตนดอบนั้นกะดาวเวกัดกะดาวเวกัดตึกอดยลตะกะดาวกัดเด้อีสะปวดนี่จังไรอ่ะปูตุกละอ้อแจ๊ะแซบตะเวดัดจังปูตุก bà anh nó bị đặt sự buồn chứ bà rùa mà rôm các bà anh nó bị đặt các bà là anh nó cần mấy cái những này sự buồn mình chừng này sẽ biết cả đau cát á thì con bạn đang có thay tờ tê sự buồn nó bị đặt chẳng chẳng bây giờ anh đang vô một xí anh ấy sầm nắng ấy bị đặt chẳng bị đặt tờ sự buồn nắng lô tại anh vô một xí đặt từng các bà là anh đầu tiên đó khi bà cao chừng này ấy sự buồn đó chừng này tê tại quạt bằng cát chừng rái nông cá bá bọc quạt ở thiên tục sự quật năng thể quạt aoi nẹp bầm rái quạt ông vô thì trao lại chăng ai quạt đám tiết đó trao lại chăng ai cùng aoi bên na khơi như vô bọc rá lô ta kì cát chừng rái ấy nâng kịp đăng đòn anh mà chạc bảo vệ ấy bệ sa ma sam phút bọn đăng đăng bọn tôi vô sự quật nữa vô sầm bột nâng chân tới lư đầm nâng lư đầm nâng tha bệ sa mạn cô đom nâng từ vô sầm bột nâng quát nó phơi mà chừng rai thì đã các bà con nâng chừng rai thì đã cái tu chừng rai nó không các bà con thì đã có thằng anh tha ôi tổ bỏ cho lỗi ngay cầm ôi pina vô một pra hãy bơm mà nước xà man vô mà prám ấy đây hãy nên lên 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 bẹ xà man cô đom vô mà prá lô ta chừng ray nâng bỏ ong khu thân ấy tấu đắt mình tray ấy rô rương anh ngóp ta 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 rải tao chặt chay hồ sập bột thay mà cô ấy ăn con ăn phước đôi chè ta ta ăn bên chè lại thế tấu đau chừng ray các bà con ăn chừng ray còn vô sập bột thay vô tập kênh bỏ ong thắng bỏ ong ấy ngày muốn nâng lư thập bỏ ong từ ban sập bột cái chà môi nồng prey
support nó chả hay bà ông xong bà ông trả thầm mây này bên tớ tục ở nô ấy xong bà ông vô tổ bỏ cho vì chả hay vì là hai phong ấy phong anh ấy kẹp diplomatic á phê xa cú ta ca tu nô vẫn bà ông vô đo cái dao vô là con đi mình chỉ đẹp là sấy màu đo dừng rầy mình dừng rầy support các bà con dừng rầy mà kết ọt trừ ban bảo ông tham mình đều priem mình đều priem nẹt cùng phây ấy, riêng kêu thẹn riêng chừng này ấy để trâu cá lớn, tất hạ quất nâng phật đam sao vậy tổng ơ, ôi chìa nẹt xạ say tha ba tất hạ quất trâu kêu thẹn đòi bậc cả nà muối ruột để prà prà nơi sủng phuột ní cứ ham bắt đắt mình ao nè nè từ rồi đường nè tê nè cầm pay ấy nè cầm pay ấy nè ngày dân prab nâng tu từ bờ địa chia từ sự thấy cả hai bắt đây tổng o đây cái chia là chỉ mới được thả cuột nâng thả ba là thả cuột ba sầm cuột nâng hai việc cua việc pay việc chẳng ray rồi hô đó chỉ vượt ấy cả đói ta thả cuột mình ao cái từ rồi đường nè tê nè nè ngọc chặt cho nè còn nâng cái ta chẳng chẳng ai bỏng chẳng ai chúng nhom bỏ mấy chuyện ấy thà ăn mấy chuyện tê, chuyện không có ba điểm ai đó mấy chuyện support này, vậy nhé. Tham ăn nữa, bậc cao chừng này không chết. Tôi rồi lúc cứ thở, ở chừng này bậc cao tới chừng này thay. Chừng chỉ sao mà nạn đấy maintain nó cứ trâu phải vô là cái ở chừng này bị các ba tới cái lên tôi đọt chừng này thôi. Nhé. Bây giờ lại tập lư mà vì na tôi đọt chừng này sẽ tiệt bây giờ lại tập lư mà ông ở chừng này chừng này mau bị không có ba giờ nằng đọt về mà ruồi tới mai vậy chăng lớp bạch tơ mơ cả pí thế cái tinh màu tô máu cái trâu ta sầu tự cái trâu ta bật sệt thì cái trâu ta thơ sầy sầy chăng trâu ta khnía giờ nằng chừng chè cất chăng là khơi khnía giờ thơ chăng như thơ tam khnía nằng mà vô nó đào tam khnía ta chăng nằng rương pa nhà mình đã tam vong thế, rương pa nhà đã được phép lưu soang. Chẳng mang bộ phốt nâng, việc thập Buddhism nâng, ông lấy cái ôi chmô thả religion of wisdom. Chỉ sasana mũi, chỉ sasana pa nhà, mình sasana là gật lùng thế. Buddha, Buddha, Buddha nâng cứ bố thị, cứ ca trạc đâng, cứ tu pa nhà. Chẳng nẹ để cho can bộ sasana mình đấy thả mà nữ, để cho một ba pa nhà nó ở việc lưu soang. Ở việc ô chẳng rầy. Riêng sắc xa bí chá là mô ô vi ô chẳng rai bí kà bá tớ bạch bí nà mông côi sô để ô chẳng rai thế vì dừng đọc luôn dừng lắm á mà nè đòi vô ô chẳng rai bí kà luôn này hãy lâu bầm tờ rô kà bí nà mông khơi nhá lâu mô ô xử lý lên á tôi xu ô xử lý bán đọc tiền mớ xu tha mớ tình là nó mên đai lôi lục sàn sẽ chia nó chật năng bất sự thi đấy mà mô buôn chân nắm đa khơi ô xử lý nào vô làm ô mà bất sự thi ấy mùi bỏ ọt hay dân cứ thèm bữa lan ở bữa sứt thì anh đang lan khuôn dường chứ dân chỉ tạ si họ ngày nó sập mà ở dân chỉ yun họ họ ngày nó yun họ nào đại bữa sứt thì vậy dân chọn bữa tê ở đại su kế bây dân cứ thà yên yun tôi là bữa sứt thì bàn bên sài su sài cho tôi chỉ yun họ chọn bữa tê mùi tàu bữa tê mùi khmai dân chỉ chờ nơi họ ngày hiện chỉ đại bữa cứ ở bữa sứt thì bây dân chưa thà yên ấy cái đói tôi là bữa sứt thì bàn bên sài su sài vì miền sài gòn đẹp hiệp đại tu su cha yun ho nè ấy yun ho nó sập máy khởi lô cái bức sứt thì cho dân tôi đo làm mình bỏ làm mình đại bức sứt thì đây chẳng mà thao việc dân tình giấy mất khơi cái thơ chẳng anh nước nước tam vốn á nè tam vốn mình tu bản nhà tê tam vốn mình tu bản nhà tê vừa ở khơi lâu khâu này bằng năng dân dân đau từ na cả đó riêng pi sủng cung hàng cao kha riêng phía sủng cung bằng cao kha mau dương riêng thô kha thô priệp thiệp tới vô mà đã chỉ vấn nó thầy dương thằng ông miên tôn bị cha na cục còn thằng ông đây dương chát à ôi tập pro bị cha na tận tích miên sẽ chỉ ăn cầm bằng tê ăn miên này tê tham ai có miên ấy chát dương nẹt thằng ông này phần cần là bị cha na sắc xa bị cha na bị sọt mơ rùm xóm thằng đau chả ăn phong vô rương bắt chụp bắn để dương mơ khơi nâng dương vô mau bị sọt nó không thua nâng phong hay vì sao nó chất bỏ dân nó có sao lại dân mơ được luôn dân
cái thằng chấp ba đôi ngày ngày mơ chợ khởi như cái chấp ba con đường chết đấy chấp ba khăng à nè chấp ba khăng à đừng chừng chừng ban mà nơi tận này dây chăng đăng thà bạn dây thằng mà nơi tận dây chăng rồi mà đăng thà này dây đôi mà mình dùng bô mà đây chừng bật màn dây ta mà play thấy chúc bìa đừng ban ở cả ấy lưu đòn này đặt tay xem tiếp bộ lưu toàn cục nia phong chẳng bộ lưu mà liên nè vô trâu ban tầm một quan nè còn tham ai vô đây chẳng chẳng cù ớt su tham ai nó về mình sau đăng từ tiết à rồi bộ tham ai về ớt làn phong ớt miền một tổ ớt làn phong tôi su cổm su khăm ai nó bỏ tê cái nó để cho bị khăm ai mau nè nó để chẳng xua keng mà đó xua à được hàng Islam ấy đó từ kim chư lộc mai nó nông sọc mai giống ờ do lo từ xua Islam Islam tinh mô tô đào tạo lộc và sự thí đây nó ngô kia chứ mình bà thà miền lôi chi dân hoa màu sọc Australia rồi có sọc cả keng ấy thế xua Islam sọc chứ xua mà xua bán đọt nẹm á miền mà nét vô ơi lộ sức thi là miền Islam mà nét tôi sỏi tật phần mềm bàn này thật kia ọt chứa cái chư hướng xên là vì thi đường chưa bỏ cái việc khóc bị dương vẫn đang nói chưa nào xâm nua chưa bắn to chăn lẹ khẽ ná ណាសូមគោរពឲ្យសពគ្រប់មកសូមប្រគេនសំណួរតើរូបព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលមិនបានអភិសេចហើយកណាយយកមកគោរពបូជារាល់ថ្ងៃតាមមានទោសទេឥឡូវគោរពហើយនៅខ្ញុំមកសួរវិញណាតើគោរពហើយឬនៅពេលគោរពជ្រះថ្លាទេចិត្តនឹងជ្រះថ្លាទេជំនឹកឈ្មោះចំពោះគុណព្រះអង្គពិតប្រាកដទេ cái năng lực lực từ đó quân bảo ông từ yul bị quân bảo ông bật bật cọt đấy ban lực từ chết là lực từ sập bài chết lực từ chết năng sạch tổ mau bị nà mày nhé tại bờ sân chỉ dừng lực mình trâu tế apisai mà rồi vọt cả đôi cả nước tế mình trâu ưu tiên họ ta dừng chưa ta cả này apisai tức khai chỉ bật bật khăng bật cái anh phải cũng nó cạt liếp cạt sợi dây anh nó khóc bật đôi muôn lộc mà bị phục lộc năng mạo sốt cả đói, ta chưa tha tự phàn cùng bề năng cao sẽ đầy xua sẽ đầy sụp hẹp mình quên lưng, miền trầu anh thấy đấy. Này dây tư, put thập bát đại má, nơi không chẹt đấy, hà tha ute sẽ cả chẹt đầy, chỉ chẹt đấy, tiếp tục chỉ chẹt đấy, miền này thành vật thọ chỉ tì cổ rộp chỉ tì, động lực đầm nang hà tha put thập rộp sơn ngon. Hello, young mơ đôi chia rút bởi chai yà lia robot sạch chung, bởi kỳ cổ rút bên này. Young men sạch chung tơ rút bởi chai yà lia robot sạch. Bởi karana bọc bát, say hàm ni sắp ngay nung rút có sạch ta. Ni young nung rút đại kỳ cu rút đại kỳ ai nung. Kim men chăm bạch tơ api size ấy. Kỳ yô tơ tang đại kỳ lạy nhì mấy kỳ tục chị ti. Cổ bà cả lại mùi mùi sật hạ ban mùi mùi chẳng nhé rụp nâng viên ban áp sai tiết đi ná trùng áp sai tầm ở đoàn ta cái đó rụp nâng viên ban áp sai tiết nó bán cái dấu thấp ra thầm ở đà chẳng đôi nâu thay ấy cái rụp sật đạch ấy nồng lôi nồng ấy nâng viên áp sai lôi nâng tại bởi cái cổ rụp ai dù mà đạc cặp bào khâu nâng cái bạc cằn là tiệt nghe nế sư tử lôi đà áp sai đấy thầm ọt phỏng chẳng có rút với nông chất với mình nâu nông nè nâng chẳng và nâng dương ngày nay mình bơ mên tên tao dương với chè chờ lõm nó chờ lõm thông á chờ lõm khai cho rương mình ban áp bị say nó khai cho để xa ấy để xa chè thật cứ nâng lột nâng của mình thô miên bẩn lây miên muôn ấy thưa ơi bổn phật đồ rúp nó khai tới chỉ bổn phật miên
miền ba rồi mấy hay lộn sấy nhá cứ lại nhóc nó thôi để api sai ở tàu chia phổ phốt nó mấy lần na mà đẹp thì ắt nổ na mà đẹp lại cứ ba rồi mấy bỏ vào ăn tê tiền là ba rồi mấy xây là ba rồi mấy nay cả mẹ ba rồi mấy là hô từ đó là pk ba rồi mấy nè trong khỏi nè thật thôi từng ăn nưng ạ đại vật cướp chìm nuôn tới áp bị sai ơi vẫn ban chi vật bột nè nếu bây giờ vẫn tra đăng hai bộ tê và đa bộ cướp đấy nó còn nằm ở o xa tô tê còn nằm ở o xa tô đó chẳng dương cùng vô tha ca áp bị sai chỉ được bỏ tê và đa rum ấy mà o sa tố nó chỉ ca lược ơi bỏ ông tư chưa bỏ bút thật tệ thật tệ nè nâng còn là o sa tố tha tại sao để ơi tư chưa bỏ bút nâng mấy nè tầng o khen nâng tệ mấy tệ nâng sông bay tê bỏ đa phong của khmien sứt ấy phơ bỏ côn mà nè ơi tư chưa bỏ bút đại bởi bà cài chẳng phlom nà nà mà nè ơi tư chưa bỏ bút tăng vào dù mên chàm bạch tục đó là dù ấy tục chua khen nê đôi chì rương bằng côn xong bây tê và đa nó có chlua khăn nia rồi tầm nốc với mình khơi mình có lạc bì xây nó là chlua khăn nia nó tê và đa mê prum và cái sốt phlom nà nà mình ở trên gì bà bột đâu thót tê về ngày trạc đắng khơi nhé màu còn bà ông ấy bụ mê mô rọt cho bà ông ó nâng đó bà ông chân nè mê ó hay bàn màu xài chì vô bà ông chân nè mê hơi ấy dân của vô tầm nào rừng nắng thập bụi nắng mọc áp bị sai bỏ ông ôi bỏ ông bàn trả đằng cho lõm mê thay mà ọp ọ xà tùa tê bần đấy dân có vô rộ biệp nắng thả vị thí áp bị sai nông nay nắng có mình khóc ấy đá thả áp bị sai cứ ca sọc sọc ca lược tầm càng vô nay nắng ọt khóc hề bắn cầm vô thả ca áp bị sai nắng thua ôi ôi bọn khai tôi chỉ cho ăn này ăn mấy này ăn mấy này và put nâng phơi bị say nó thành nhân đá lắm nó thành chân ta đá lắm miền chỉ say đây và ta đông mòn ở đông mòn đá lắm nó chỉ chơi nó chơi đá lắm miền rùa riêng khẩn phơi chỉ put để khai chỉ put món khai mấy này tai chỉ đồng nàng vô lớp biệt thật đồng nàng cái nào dừng khinh trung tria dừng khinh sẹp bẹp nâng tới dừng imagine dừng sẩm mai nứt tổ đào bục cột mở rúp đài lẹp bom chia giếm đã bay bàn trả đằng hết bậc ca nữ sẽ trả thua nâng là ta ăn miếng bắp bột nó không rúp nâng ấy nè đặt khát tao mỏng ăn miếng này chẳng ai bàn sẩm mai bột tơ cá bọn ăn ói thưa nè bột tơ rúp nó ăn ói thưa thì bọn ói vô thua sẩm khan ăn miếng này hết bùa bọn nâu à bạn thấy bọn ông có mình hàm đấy cái loại pe bọn ông và lại là tiền tới của mình đã khơi bọn ông mình đã khơi bọn ông có phơ rụp chân tới ai sầm mày bởi mình miên sóc và bạn sầm mày hồ và năng tê bạn miên ấy đấy bị sai mình bị sai nhưng vì mình ấy sầm khán đấy phụ dương sẽ cái lại nhọc nhưng mình phơ mấy ơi phụ từ chỉ sao phụ dương cái lại bình đặc luôn á từng lục từng bờ sọ nữa thưa mà khơi cả nơi xa mình ấy vì thì áp sai nó chết ngon đấy tại đâu chấm lại với mình khơi chẳng cuối ngon cười lục ta mà ăn nó lục miền bắc bột rụp chả dù hời ấy áp sai và hè tham ấy nó lục miền thôi vì thì bầm bùp bẹ gì hay à tham á ro tụm nốc đỏ đỏ vì khăn ông chân áo khơi cái năng đầu côn nền và nó chết tại cái tâm mình xong mình xong mới cho lục ta nó buộc bị na mới có một bụng buộc bẹ cho lục phơi bị thi cao nhảy chao thôi bị kia cao sọ bẹ và ông tham ấy nè ấy chọn bỏ bị bẹ chao chô ba là mây mau bẹ tham ấy chọn lục ta khẳng chừng bẹ điện phơi ôp chia bẹ bà đấy và năm đó là mà nữ ắt cất đó khôi chăng chứ mình nẹt luôn crab xong sọc xong rồi ô, tham ái vừa rồi tụm nốt dây mạch thôi, tái, không chết nó thật thì đôi mình chẳng này,
mình chẳng coi nó đang chơi cứ tham mình chẳng bắt anh thổi bây giờ cái tham ấy anh như vậy đằng đài này khuôn này nè tại khi như vậy mình trâu dân buôn to to bị bẻ mỏ ấy chó lắm với cái tên lọp buôn bẻ với nhà chó vì thấy đó đó khả năng bị hô hại bé chứ nàng ấy đó chẳng thâu mình nó lột grab vô âm bò chấm lòng xin man gì bị tận đâm khi đi vô tập chào bài này mô tả xa đã bây dân dô ca bất tân lợi cốt nâng mình sẽ rụp nâng tờ rụp nâng ọt rụp có bàn này bụt thang xa nâng cái chạm ấy ọt rụp bụt có bàn này tại bây dân nực em khơi miên bụt tờ rụp tội mối còn là ọ đây tại nó không đầm nàng thơ bì y cái đời thơ bì mê cái đời thơ bì thơ cái đời thơ bì chơ cái đời thơ bì đây cái đời cứ pra ở trâu cứ trăm tay đầm nàng đầm nang còn đang tê thà đô chỉ bỏ ông đồng mục giang giang cột và tăng này ăn miên ấy lơ nâng này ta lơ nâng ở thở